Wow. Ansa man. Nakuag bilang kajukwak. Piyam, piyam, piyam. Day, day, day. Happy 5 months old, day. Inday. Inday. Ar ako na dyan sa kawali, ar. Wala na. Piyam, piyam. Tingin, inday. Batang damulag. Ay, birthday ni Inday karon. 5 na kabuwan si Inday. Birthday ni mo karon, day. Happy birthday, Inday. Happy birthday, Inday. Birthday ni Inday. Happy birthday, Inday. Happy birthday ni Inday karon. 5 months na si Inday, tiguang na. Tiguang nagsamot. Tiguang nagsamot si Inday. Tiguang na ka? Tiguang na ka? Hala, tiguang na si Inday. Nasamot, nagkatiguang na ni. Oy, mo bangon. Di pa ka maumula ka. Mo bangon na. Ipalakpak ang paa, day. Ipalakpak ang paa ni Inday. Palakpak ang paa. Iwamay kiyam, kiyam, kiyam. Uy, ayaw pa matid, day. Kiyam, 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 kiyam. Garaun, garaun. Day, hapit ako mahulog, day. Hello. Tanaw niya yung kagalingon, oy. Cutie, cutie, cute, cute. You are so cutie, cute, cute. Cutie, cute, cute. Cutie, cute, cute. Si Inday, cutie, cute, cute. Cute, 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 cute. Cutie, cute, cute. Cutie, cute, cute. Uy! Di managad si Inday, oh. Di managad, oh. Inday? Asa managad tanaw? Di man naman agad lagi. Asa man ang itanaw si Inday? Dili man naman agad, oy. Anong dili man naman agad? You're so cute, cute, cute. Ito. Mama. Mama. Di mo sumay man, bata man. Mama. Uy, ayaw pa matid, day. Ayaw pa matid. Matid man ka, day. Aday? Ngano mamatid man ka? Ngano mamatid ba na si Inday? Si Inday gamay. Wala na, nalibat-libat ng kalimutaw, oh. Oh, nalibat-libat ng kinanaw sa duwaan. Kwak, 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 kwak. Bilangkad na po. Kwak, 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 kwak. Kwak, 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 kwak. Kwak, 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 kwak. You are so cute, cute, cute. Cute, cute, cute. Cute, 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 cute. Lo. Hello. Good morning. Good morning. Good morning. Hagan mo kaayo bataan ni.
Ala, nagbubuag ng ulo. Giti na si Inday, giti. Day, giti na ka, day. Giti, giis. Giti si Inday or giis si Inday. Gisapot si Inday. O gitupak ba si Inday? Parihas raman ang duha, buot ipasabot. Ay, wag mo takpan yung ilong mo. Di ka makahinga. Lagi, giti na dyan si Inday. Oh? Hello, no. Agnaw. Agnaw. Way angay. Tanawag na, way angay, oh, way angay. Lasapot. Mamalo. Mamalo, way angay. Abro. Mamalo si Inday, way angkoy, way ginoo ko. Mamalo, sakit mo na, day. Ayaw, day. Ayaw, pamalo, kay sakit man na. Way angay. Way angay magsapot-sapot. Wa kay angay nga magsapot-sapot ka. Lo. Lo. Wa lagi kay angay lagi. Wa kay angay magsapot-sapot. Matid na pod. Matid na pod. Ihungit daw na imong tiil, day. Ihungit daw yung tiil, kabot ba, day? Kabot na yung tiil, day. Paaka daw yung tiil. Isapot. Aluwi, angay. Tanawa na ko na imong kagalingon, no? Kita ka sa imong naong. Kita ka. Alo. Kita ka sa imong naong. Isapot-sapot ka. Oh, naguba, oh. Oh, kita ka na. Tanawa daw. Alo, tanawa daw imong naong. Tanawa. Wakay angay. Wajud kay angay. Alo, wakay angay magsapot-sapot dayoy. Ayaw na sapot-sapot, day. Ayaw na sapot-sapot.